Hemphu dolor alongle longle kosonsi pini keche aphan abang longle patta abang pidet ma. Longle ahemphu dokok tame laso abang kaningje ajakong komatlo pi ke SK, RO lapen Mondol atum labangso komat Mondol komat RO ma halaso abang ke non la longle phelang duplicate lapuson isi longle patta abang ke Phuloni circle pen isi ka-issue hala abang do, hala abang ke itum kechengsi abang ke ingsaipo, kopi apotsi kipi ma longle patta longle ahemphu dolor alongle longle kosonsi pini keche aphan abang longle patta abang pidet ma. Komat Mondol ma, komat RA ma, RO ma, lapen komat SK ma, hala abang ke itum ke sodak pen abang ke ingsai pinrem lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai atum lapen jasemet pet alanglitum ta council kachari atum lapen la do-an atum same alang laso along abang ke sodak pen alanglitum pin ingsai nangji lapen la abang ke alanglitum ingsai peme nangji. Kalite monon phit monon phit atum ta laso abang ke manbompo lapen non halaso abang kachingsai thekthe ajoine abangsi pini abang ke ongdung akeche atum abang itum ke lo epak do pu kaita nangche-otlok. La lo epak do pu nangche-otlok abang ajakong komatlo pi ke. Netum along lo echet do, netum ke revenue pibom, netum along patta do pu do pu. Apatta alongle ahemphu dokok tame laso abang kaningje ajakong komatlo pi ke SK, RO lapen Mondol atum labangso komat Mondol komat RO ma halaso abang ke non la longle phelang along ke dak ke party alam ta ave, song alam ta ave, dhorom alam ta ave, elongle along along abang ke lapuson bidi langno keklem haladak abang ke iri tong chirung pone, kapatherak tong patherak pone, kabisar tong bisar pone, ahem tong chekom pone, hala abang ke non Karbi atum abang ke la abang ke itum abang ke non kachidiyaji apor halaso abang jasemet kali. Lapen jasemet pet abang ke non ladak tame keche ahem lo dak, Bengali ahem lo ladak abang ke, edon Karbi ahem alongle, Teron ahem alongle ladak abang ke alanglitum abang cherai bor-idetlo ladak abang dak. Chiri krepho ladak abang longle cherai bor-idetlo. Ta ladak chedanbom, chedanbom, chedanbom ta non anta ladak abang ke chokchedetlo. Ladak akeche atum ta papun ta longle, Mondol SK atum le abang ta papun alongle, palang ta longle, ladak angton hemkom hemrai ta longle kipun kelang lahai abang ta avarsai pipe dak thurpak lapusonsi mandet ti pu lasi pini ladak. Ilun apor chiben sedak vanglo pen Uttor Borbil angkang arlo. Rong ko-ansi aron ri pen kedo ma, rong ko-ansi kechokche kedo ma, halaso abangsi nelitum ahin pen abang ke pini nangkehumri an vanglo ladak. Pini ladak abang la VGR angkang pilong, lasi pini ladak lethot tame laso longle abangsi pini. না, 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 চাচা, দে, ইয়াৰ কৈছো দে। মই সুধিছো, এই স্কুল ঘৰ, না, ভুল হৈছে, না, ঠিক আছে, এইটো কথা কোৱাৰ লগে লগে মই একদম পুৰা শান্তি হৈ যাম। দে, না, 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 ভুল হোৱা নাই। মই সেইটো কোৱা নাই, মই কৈছো যে শুনচোন। এই, ইয়াৰ কথা কৈছা তুই। চা, শুনচোন দে। অথনি হেডমাষ্টৰ আহিছিলে দেই, যোনটো ইয়াত যেতিয়া ছাৰ, আৰু তো ছাৰে গম পাই গৈছে। আৰু ইয়াত যোনটো হেডমাষ্টৰ আৰু গাঁওবুঢ়াও কৈছে যে তেখেতে ডনেট কৰা মাটি হয় বুলি কৈছে। বেলেগ এটা কথা কৈছে যে আমি জবৰদস্তি কৰিছো বোলে। আমি কি জবৰদস্তি কৰিছো? আমিতো আছো, আছোৱে আৰু। আমি কি জবৰদস্তি? ইফালে শুন, 1951ৰ পৰা যদি আছে, এইটো পাট্টা বনোৱা টাইমত নহ'লে কাউন্সিলৰ পৰা executive committee permission লৈছে। Executive committee permission আছে। পাৰ্মিশ্যন লৈছে। মাটি পট্টা বনোৱা। No land can be sold, leased or mortgaged from a non-tribal to non-tribal or from a tribal to non-tribal. এইটোতো আমি নাজানো, এইটোতো চাৰ্কেল অফিচে জানিব না। কোনোবাক যদি চাৰ্কেল অফিচে কাগজ দিছে, পাট্টা দিছে, এইটো চাৰ্কেল অফিচৰ কথা। এইটো আমাৰ কথা নহয় না। এইটো আপুনিও ইলিগেলি আপুনি ছাপোৰ্ট কৰিছে এৰো। কেনেকে ইলিগেলি ছাপোৰ্ট কৰিছে? কেনেকে ইলিগেলি ছাপোৰ্ট কৰিছে? মই আপোনাক, বেছি কথা ক'লে কথা হৈ যায়, ক'ব কি মই কথা কওঁ। কথাৰ কথা কৈ আছো এটা কথা। এতিয়া আপুনি ক'ৰবা এটা বস্তু ল'বলৈ গৈছে, আপুনি কৰি দিছে, যদি সেইজন, আমি শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিব যাওঁ টিচাৰক, আমাক যদি কোনোবাই ভুল শিক্ষা শিকাই দিয়ে, সেইটো আমাৰ গলত নেকি? এতিয়া আমি জানো যে এইটোৰ কাৰণে আমাৰ চাৰ্কেল অফিচত, এতিয়া আমি চাৰ্কেল অফিচত যাই কৈছো, এতিয়া চাৰ্কেল অফিচত যদি আমাক এনেকা কৰি দিয়ে, সেইটো আমাৰ দুখ নহয়, আমাৰ দুখ নহয়। আপুনি যেনেকে ডাইৰেক্টলি মোক দুখ দি আছে, সেইটো কাৰণে কৈছো আৰু। মই যেতিয়া ৱেষ্ট বেংগল যাম, আমি ইয়াত কাজিয়া কৰাৰ কাৰণে অহা নাই। এক নম্বৰ কথা হৈছে নিজৰ ব্যৱহাৰটো অকণমান চাবা। আমি শান্তিপূৰ্ণ ইয়াত আহিছোঁ। কাৰ মতে কি হয়, অফিচিয়েলি কাগজ থকাৰ কাৰণে আমি ইয়াত আহিছোঁ। এক নম্বৰ কথা হৈছে নিজৰ ব্যৱহাৰটো অকণমান চাওক। আমি ইয়াত আহি আছে আপোনালোকৰ কাজিয়া কৰিবলৈ, খাই খাই সেই ইয়াৰ কাৰণে হোৱা নাই। আপোনালোকে প্ৰথম কথা হৈছে, আপুনি প্ৰথমত মাটি কাৰ পৰা লৈছে? কিবা কাগজ আছে? সেইটো নাই। আপোনালোকে কাগজ পট্টা নবনোৱাৰ আগত মাটি কি আছে? ফৰেষ্ট এনে আছিলে, DCRF আছে, NC area কি আছিলে? একোতো তথ্য নাই। আজি যোৱা বছৰ আপোনালোকে কাগজ এটা পাইছে বোলে, সেই কাগজৰ নামত আপোনালোকে একদম আমাৰ পাতিবলৈ জেং জেং হৈ থাকিলে নহ'বতো এইটো। এতিয়া যিটো আছে, যদিহে আপোনালোকে নিজে গম পায় যে সেইটো যদি আমাৰ মাটি নহয়, যদিহে ঠিক আছে, কোনোবা মণ্ডল SK duplicate কিবা এটা পট্টা বনাই দিছে, ডুপ্লিকেট এটা কাগজ ইছ্যু কৰি দিছে, ঠিক আছে, ইছ্যু কৰি দিছে, কিন্তু সেই ইছ্যু কৰাৰ বিনিময়ত 1 লাখ, 2 লাখ টকা দিয়ে, সেইটো ভুল কৰিছে। জানি বুজি যদি ইয়াতে যদি পট্টা যদি বনাব নোৱাৰে, 1-2 লাখ দি পেলাই ডুপ্লিকেট বনাব, সেইটো বনোৱাটো তোমালোকে নিজে ভুল কৰিছা সেইটো। কাৰোবাক 1-2 লাখ দিলে, সেই দিয়াৰ লগে লগে কাগজ এটা পাইছে, নাই আমি ফুলনি চাৰ্কেলৰ কাগজ, আৰে ফুলনি চাৰ্কেলৰ কাগজ পালে নহ'বতো। প্ৰথমে নিজেইতো বুজিব লাগে না, এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়া হয়, ইয়াতে পাটা এনে ইয়াত ইছ্যু কৰিব লাগে বুলি সেইটো নিজে বুজিব লাগে। উঠি মই চাইছোঁ, যি হিচাপত কথা পাতি, অকণমান শান্তিপূৰ্ণ কথা পাতিব পাৰিলে হয়। নাই ছাৰ, মই তেনেকে বেলেগটো তেনেকুৱা একো এটা স্কুল কেতিয়া আহিছে? কোনটো চনত স্কুল আহিছে ইয়াতে? এইটোতো আমি নাজানো, আমি যেতিয়া পঢ়ি আছোঁ তেতিয়াৰ পৰা জানো। বেছি বেছি হ'লে 1985 নে 90 তেনেকুৱা হ'ব। 90s মানত আহিছে স্কুলটো? অ, সেইটোৱে। 90s মানত, 90s মানত, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত 1951ৰ আগে আগে মানে কাউন্সিল গঠনৰ পূৰ্বে যিসকলে আহিছে, তেওঁলোকেহে মাত্ৰ পাটাখিনি পাব। এতিয়া 70, 80s, এতিয়া উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলত যিমানখিনি আছে, ইয়াত যিমানখিনি বসবাস কৰিছে। School apharman sitame kejoi pen halaso pilo, donation pilo, 2 bigha. Non ta allotment do, sar atum lo. Ke laso aphi abang ke latum laso pusi non bangchet, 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 man ke non man ke dong kothe. La nanglitum alongle along ansi don phot rok dokok lo. Lasi non abang ke la neli ta longle cholongle aphan pusi abang. Latum abang ke patta do. Koson pensi patta kelong lok lo? Latum abang ke patta do pulo arnisi hearing nanghang abang ke alangtum patta number dak kam number kaprek la. Dak kam number kaprek la di. Non la. Latum abang ke 123, 126 halatum abang ke 11 number. Chemalai di. Tangte nanglitum leng pulote labangso la kisi ke deso atum aphan komat abang phulo, komat amondol si latum aphan longle patta bonai. La abang ke non latum ke kali bon 2010 11 nong si kipi. Laso patta. Lake non la alanglitum ke non dobom atum ke kali. La non ke dobom mondol atum ke kali. Kali. Chirupho ra 2 kotha 15 losa. Nangtum miyadi patta. Miyadi patta do. Tara nanglitum alongle dunghet ladak LP school do lake, nanglitum tong ke donate nelitum si pivek lo lake. Asar atum along ta non mate allotment ta do. Halaso ke donate lo. Oh, donate pidet lo. Dan dokhai si. Sia sabut mata dokok lo, akhi mata dokok lo la school pensi. Ako ta teacher atum anta he, ne lokhai pensi chingki pensi, alongle hanglo, alanglitum si la. Halaso ne 90 aphrang ke alanglitum si mane khajona ta kipilo. Non abang neli si chipibom lo he. Non ta neli chipitang ta 2026 anta chipitang lo. Nangli rong abang ke? Neli lo. Nangli rong ke? Neli rong ke Diphu. Diphu. Oh. Ya longle amen ke komat abang si dolo ta? Longle amen ke Hemsor, Hemsor ke non ke avelo chevoi joi lo. Acha, acha. Neli lokhai ta chevoi joi lo. Donate kipi tekang abang ke Tuleshwar Teron. Alangli ke karli tanglo, alangli abang ke arnam arni man tanglo. Seta labangso longle pini, ladak adim aklong nelitum karjap pen rat aphan kepachini, rat aphan kepeklang, rat aphan labangso alongle phelang Karbi atum akachesong, Karbi atum akacherap kachetong nangji pu pini itum akeng ladak karjap pen rat aphan kepachini kepatheklong adim lahelo. Pini alangliphan ke-o tekang Sangpi Junali Kropi lapen alangli somar atum dolang, alanglitum aporial dolang, alanglitum hem isi dolang. Lapusi alangli hupo lapen alangli chor atum kiri pi tekang kethik pi tekang alongle lo. Ladak Uttar Borbil, under Phuloni circle, revenue circle. Labangso Rengreng Jharni number 2 along longle abang ke kadokave pen alangtum chiri throksi ra ko-an alosa ne dolo, seta chiri hini apharman abang ke ladak school aphan si alangtum ning keme pen alangtum dan pi tekang lo, lapen alangtum donate lo. Lapen ahin ke dolang ke ahemphu atum si chelong nangji apotlo. Seta ladak ningkan kep lapen ningkan ingkoi bak dolo. Alanglitum la ingsamjin pen netum alongle lo tipo alanglitum kachesong laso alongle long nangji pu alangtum ka labangso kachesong ba kachehang. Sitame alanglitum aphan lapuson si Mondol ke levan tame alanglitum abang ke pepu longle, alongle dak adim aklong kevang pen alangtum aphan plung dun pun titip. Lapuson alam nelitum along nangle si nelitum tame aron pen labangso revenue circle, dak Phuloni revenue circle atum aphan ta lo pidunlo lapen council aphan ta pachinilo lapen anparta hala alongle hemphu vek atum aphan ta chipulo je aron ateng pen nanglitum ta officially abang ke nangchemu bomnon pu pen pini abang ke labangso alongle officially aron pen pini ke Phuloni revenue circle Mondol SK atum vangsi pini abang ke labangso alongle Jitu Teron hem asor atum aphan arideng kehodaiji aphan pini abang ke land demarcation pini abang ke labangso alongle punlo. Lapusi lapuson akachesong along abang ke ladak Uttar Borbil along penang an a-Karbi atum alongle phelang do. Sitame apatta abang chot kre amat adim aklong abang ke bang kepi keche aso atum si Bengali akhei atum si chirai pithip lapu. Apatta ta avelo, thangta avelo, sitame alangtum jakong horang pen alangtum ke chirai pithip, do pithip titi. Lapuson ahut labangso alongle phelang akachesong, PGR VGR alongle tame bang akhei nangchirai pithip lapen anparta Karbi atum arideng Media puta chi-otlor chi-otlor ta bang akhei nangcherai pidet labangso akachisong along pini lethot sitame nelitum kengkam chi-ordunsi methang Karbi atum longle phelang long nangji pu pini ladak sitame isi ekengkam isi an ke nangchi-orlo. Jitu ningkan 20 lapen ningkan 30 kangbuchok alongle sitame pini puthot Teron hem alongle abangke kachelongji aphan kengkam isi an abangke ilitum nangchi-or longlo. Lake pini nelitum song atum keklem kedam akangtang lapu kali. Lake ilitum solangdo Karbi arat lapen song do-an, hamphang do-an, lapen political party along a-Karbi leader do-an sitame isi ning isi lapen officer atum. Tame lang chari nai mati di. Kalima kalang ma, non ta bihal ko chinilo. Not only lake non ningkan 2024 pen le a-problem kedo kalilo. Next tame alangtum abang lang chari pame kame si alangtum pinangji. Lason lason abihal do, not only dak dilo. Kaprek kaprek ta Borbil along lason abihal do. A-solution, ahemphu atum jongsi kroikrelo pute lake ilitum ta ahemphu kalilo pute sob ta kroikrelo. Lasi lathu ke department atum chot pame kaning, non abangke ladak ta patta ta klangtanglo pusi department masi akoi pinangkok pu je, nanglitum labangso along abang initiative en pame kaki putangte kachesong abangke ahiring tangrakpo lake. Batai batai personally along le lason ke de.